Well, basically, COVID-19 has a huge impact on the global economy, right? And including the high unemployment all across the world, the small businesses tend to struggle to survive. But when we have a look at the stock market and also the bond market, it's so much different. It's totally different, right? There is so much difference between the Main Street and the Wall Street. The Wall Street, just keep going up, but the Main Street, it just, we are in a recession. Come on, we are in a recession, but the stock market, keep going up. So could you please give us the rationale behind that? Yeah, thank you, Konik, and thank you to everyone who's joining in. I hope you guys can hear me well. In order to take your question, I will just go through some of the slides to review what's happened around the world in the first half of this year and what's been happening in the markets to try and explain what's been going on, and then maybe you can quickly translate it for our audience as well. So if we start off with this slide, 6 months review of the first half of 2020, it's safe to say that this has been an extreme year. It's been very tragic for some people, and it's also about opportunities for other people at the same time. The year, if we remember, started off with some optimism around trade deal between US and China, but then COVID-19 happened and became the biggest news probably for the whole decade. During this period, we also had an oil price war between Russia and Saudi Arabia, which completely caused a crash in oil prices. And then we saw central banks and policymakers around the world rush in to provide stimulus and support to the world economy at an unprecedented speed. Recently, we've also seen rising social unrest in US, and we are soon approaching US election, which is going to be very dramatic. If you move to the next slide, we can see what the big winners and losers during this year were. Of course, oil and energy related stocks were the biggest losers. Also, cyclical stocks like Europe emerging markets also were performing quite well. The winners, gold and treasury were the big winner, and also some equities, particularly in China, technology and healthcare did really, really well. If you move to the next slide, we can see that big tech was the big winner during the first half. I'm just having some problems with my screen over here. Bear with me for a second. Yes. So if you move to this slide, we can see that, again, the big winners of 2020 so far have been a very familiar list. We're talking about, companies like Microsoft, Google, see some turnaround in their fortunes completely. So it was a watershed moment for big tech. Also, because of working from home and social distancing, for companies like Amazon, for example. During the first half, we also saw that Tesla became the most valuable automaker in the world, and Chinese beverage company Kwaichow Maltai became the largest beverage company in the world, overtaking Coca-Cola. So if you move to the next slide, we can see that countries were forced to make a very hard decision between choosing strict lockdowns or supporting their economy. The red line over here shows the government response index, and the black line shows the number of cases. So we can see different countries responded differently. China, for example, acted very swiftly and very stringently and flattened the curve pretty much immediately. And as a result, Chinese equities have really performed well. Europe was a bit slow to start, but then they also imposed very strict lockdowns, which caused short-term economic drag over there. US was more concerned about saving the economy, and that's why their response was mixed across the country. And also for obvious reason, United States has become the biggest epicenter in terms of the virus. So this will have a lasting impact on the economies as we go through the rest of 2020 as well. If you move to the next slide, we can quickly see that the scale of this recession has been the most profound. The chart shows the percentage of countries that are experiencing recession, and since this recession was caused by a pandemic in a hyper-globalized world, it affected everyone. More than 90% of the world experienced some sort of an immediate lockdown, and that's why it's in a recession. If you move over to the following slide, we can see that
the response to all of this was coordinated central bank response from all over the world. Because interest rates were already near zero or near the effective lower bound, central banks used their balance sheets heavily, and the response pretty much dwarfed all the previous QEs that we have seen, even though they were pretty massive actions since the global financial crisis. But this one is dramatically larger than others. And what we're seeing is central banks are committed to keeping financial conditions easy for the next couple of years. And I think that's what's been supporting the market as well. If we move to the following slide, we can see that governments have also come in together to create a coordinated fiscal response. More than $9 trillion of fiscal stimulus has been pledged by the government so far. Half of this has come in the form of direct support, direct spending from governments, and half of them is in terms of loan guarantees. We can see that countries like Japan, which have already had negative interest rates, have responded perhaps the most strongly in terms of the fiscal response. Europe was slow to start, but has provided solidarity recently with its $750 billion coronavirus relief package. And we also saw that in the US, there was a flurry of bipartisanship with the Democrats and Republicans working together to get things passed through the Congress very quickly. So all of this has been helping the market. If we move to the following slide, we can see that the financial system right now is flooded with liquidity. Right. US to nominal GDP growth rate has gone through the roof. And whilst liquidity cannot help businesses with their solvency issues, it can definitely keep all the risks at bay while things recover, and things will take some time to recover. What the liquidity in the market has done, that it has calmed the markets down and made the markets more forward-looking. Markets are more focused now on the ultimate recovery of this economy and are discounting. การเปิดมานะครับหลายคนบอกว่ายิ้มออกนะยิ้มออกเพราะว่ามันมีการเจรจาพูดคุยกันนะครับระหว่างสหรัฐอเมริกากับทางฝั่งของจีนเนี่ยและดูเหมือนว่าจะไปได้สวยเลยนะครับตัวเฟสที่1นะครับไอตัวเรื่องของสงครามการค้าต่างๆดูเหมือนเขาจะจับไม้จับมือกันได้นะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของ 5G อีกซึ่งถ้าสมมติว่า 5G มันมาแน่นอนครับก็จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมที่ดีนะครับก็จะทำให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพอินเทอร์เน็ตนะครับมันก็จะเข้ามาเชื่อมโยงนะครับในเรื่องของ connection ต่างๆแล้วก็จะสร้างโอกาสในการทำธุรกิจได้อีกเยอะเลยอันนี้คือมุมหนึ่งแต่หลังจากนั้นเป็นไงครับหลังจากนั้นถ้าใช้ภาษาอย่างที่เราเข้าใจกันคือพังนะเพราะมันมีเรื่องของตัวสงครามนะฮะระหว่างทางด้านของรัสเซียซาอุดิอาระเบียสงครามที่ว่าคือเรื่องของราคาน้ำมันนะครับที่เขาอาจจะมีการปั๊มน้ำมันออกมาเป็น over supply เมื่อเปรียบเทียบกับทางฝั่งของ demand เพราะอย่าลืมนะครับตั้งแต่ต้นปีเนี่ยมกราคมที่จีนเนี่ยเขาก็เริ่มโดนแล้วใช่ไหมฮะกุมภาพันธ์เนี่ยทางฝั่งของจีนเนี่ยโอ้โหโดนโควิด -19 เนี่ยไปเต็มๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นคนก็เลยบอกว่าเอาละถ้ามันมีโควิด -19 เนี่ยไอ้ดีมานด์ฝั่งความต้องการน้ำมันเนี่ยมันก็คงจะลดน้อยถอยลงไปอยู่แล้วพอทางฝั่งของรัสเซียกับซาอุดิอาระเบียมาซัดกันอีกนี่แหละครับทำให้ซัพพลายที่มันปั๊มออกมาเยอะๆเนี่ยมันก็เลยไม่สมดุลกันดีมานด์หายนะฮะแต่ว่าซัพพลายมันยังคงเยอะอยู่นั่นเองนะครับก็เลยทำให้ราคาน้ำมันนั้นก็มีการปรับตัวลดลงไปนะฮะอย่างที่เราเห็นบางช่วงตัวฟิวเจอร์เนี่ยก็ติดลบเลยทีเดียวหลังจากนั้นครับสิ่งที่เราเห็นก็คือทางด้านของธนาคารกลางทั่วทุกมุมโลกก็จัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับปั๊มเงินออกมาเป็นว่าเล่นเลยนะฮะซึ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้ในเรื่องของการลงทุนมันก็มีความผันผวนเหมือนกันมันมีทั้งตัวที่เป็นผู้ชนะมีทั้งตัวที่เป็นผู้แพ้ตัวที่เป็นผู้แพ้นะครับก็จะมีทั้งราคาน้ำมันหุ้นหลายๆตัวพวกหุ้นวัฏจักรเนี่ยอันเนี้ยก็มีการปรับตัวลงมาถูกไหมฮะตัวที่เป็นผู้ชนะคืออะไรบ้างที่ทองคำครับที่ทองคำเนี่ยโอ้โหวันนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าทดสอบ 1,800 เหรียญอยู่เลยนะครับว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านถูกไหมฮะเรื่องของตัวหุ้นแต่ว่าหุ้นต้องไปดูไส้ในนะมันไม่ใช่หุ้นทุกตัวนะครับมันก็จะมีหุ้นเทคโนโลยีหุ้นเฮลท์แคร์หุ้นทางฝั่งของจีนเนี่ยอันนี้ก็เริ่มกลับมาละนะฮะหลังจากนั้นไอ้ตัวที่เป็นพระเอกเลยนะครับก็คือทางฝั่งของ Big Tech นะครับหุ้นเทคโนโลยีเนี่ยโอ้โหหลายๆตัวเนี่ยนะครับวิ่งเป็นม้าเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น Tesla นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเบอร์1ของยานยนต์แล้วล่ะครับในแง่ของ market cap นะครับแล้วก็จะมีเหมาไถเนี่ยเป็นเหล้าหรูของจีนนะครับก็มีการปรับตัวขึ้นไปค่อนข้างจะร้อนแรงนะครับก็เลยทำให้ market cap ของเหมาไถเนี่ยอันนี้เนี่ยพุ่งขึ้นไปตอนนี้เป็นเบอร์1ของจีนแล้วนะครับก็แซงหน้าพวกเครื่องดื่มประเภทอื่นๆด้วยเช่นโค้กเป็นต้นนะฮะส่วนมาตรการต่างๆเดี๋ยวผมจะไปค่อนข้างเร็วนะครับเพราะว่าเรามีอีก 2-3 เซสชั่นนะครับสำหรับตัวมาตรการในการล็อกดาวน์เนี่ยก็คุณเบสเมื่อกี้เล่าให้ฟังนะครับก็จะเห็นว่าแต่ละประเทศเนี่ยเขาใช้เครื่องมือหรือวิธีคิดที่มันไม่เหมือนกันบางประเทศเนี่ยเขาบอกว่าเอาละต้องเหมือนกับเจ็บแต่จบอ่ะ
ต้องเอาให้มันล็อกดาวน์จนแบบสุดๆเลยนะครับเศรษฐกิจพังในช่วงระยะสั้นไม่เป็นไรแต่ว่าเรื่องของสุขภาพมันก็ต้องมาเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของจีนทางฝั่งของยุโรปแต่ระยะหลังโอเคเอาละยุโรปมันก็เริ่มผ่อนคลายใช่ไหมฮะส่วนอเมริกาเป็นยังไงครับโอ้โหต้องบอกว่าแต่ละรัฐเนี่ยเขาก็จะมีประเด็นปัญหาอะไรของเขาอยู่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแต่ละรัฐเขาก็ต้องการสิทธิเสรีภาพต่างๆและอย่างที่เราเห็นเป็นไงครับเวฟ2มันก็กำลังจะมาก็เลยเป็นที่ถกเถียงกันอยู่เหมือนกันแล้วมันก็สะท้อนไปที่ตัวเลขเศรษฐกิจจะออกมาบอกอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับมันก็ชี้ไปทางเดียวกันแหละนะครับตรงฝั่งของภาคเรียลเซกเตอร์เนี่ยเละครับนะฮะเศรษฐกิจพังหมดนะครับดีมาซัพพลายเลยหายไปหมดเลยนะครับแล้วนั่นก็เลยเป็นที่มาว่าทางฝั่งของธนาคารกลางทั่วทุกมุมโลกครับอัดฉีดบาซูก้านโยบายการเงินนโยบายการคลังจัดหนักจัดเต็มนะครับถ้าดูจากกราฟิกของคุณเบสเองนะครับก็จะเห็นว่าบาลานซ์ชีทของเซ็นทรัลแบงก์เนี่ยโอ้โหเติบโตมากขึ้นเลยนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับวิกฤตรอบที่แล้วนะครับแล้วเปรียบเทียบกับ GDP ก็เยอะมากแต่มันก็มีหลายมาตรการนะครับพวกโลนการันตีอะไรต่างๆมันก็ออกมาตอนนี้เราจะเริ่มเห็นนะครับมาตรการอะไรใหม่ๆเนี่ยมีเยอะเหมือนกันนะฮะในขณะเดียวกันเมื่อกี้ที่คุณเบสทิ้งท้ายไว้นิดนึงคือเรื่องของสภาพคล่องนะฮะสภาพคล่องนี่แหละครับคืออีกหนึ่งประเด็นที่เราจะต้องเข้ามาพูดคุยกันว่าบรรดาธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยเขาก็มีการอัดฉีดเข้ามา liquidity มันเลยล้นตลาดนั่นเองนะครับ alright คุณเบสSo again, just conclude on this particular slide that liquidity, like you said, that there's been a bazooka, and all this abundance of liquidity, it has done two things. One is it has calmed the financial markets down and allowed them to be more forward-looking. They are now looking more at the ultimate recovery of this economy. And at the same time, what's also happened is, there is all this liquidity injection. People are not really spending right now, so this has created some degree of pent-up demand. And I think May retail sales data across US, UK, and Australia kind of shows that this pent-up demand is going to cause some good growth in the coming couple of quarters as well. And I think this abundance of liquidity is the main reason why there is right now a gulf between equities and the real economy, to answer your question. And talking about real economy on this particular slide, we can see that real economic data will be bad for some time and ongoing policy support will be needed. Based on our estimates here, we can see in the blue line the GDP forecast for 2020 and in the orange line for 2021, and in the white line we can see the average. And the average is coming very, very close to zero now. So it's expected that global GDP would be flat between 2019 and 2021. 2 years of GDP growth has been wiped out because of coronavirus. But the markets are now looking at late 2021 when the ultimate economic recovery might be actually possible. If we move to the following slide, we can see that the policy support has made the markets forward-looking. Can we move to the next slide, please? Yes, this one here. So the market is now pricing in an earnings recession in 2020 and some recovery in 2021. But if you notice that this recovery only gets us back to the 2018 level. So again, the point is that all this liquidity in the market has allowed the markets to look at 2021 and beyond. And this recovery is what has become the most important agenda and it will be the biggest driver of financial markets in the second half of this year. I would like to conclude on the final slide, the next slide of this. I would just conclude my point by saying that, can we go to the next slide, please? ไปที่สไลด์ถัดไปนะฮะโอเค So the global policy response has been swift, it's been sizable, and it's been steady. The response has come during the peak of the crisis, which means, people were taking into account the worst case scenario. This liquidity has calmed the markets down, made them more forward-looking, and rising money supply has created pent-up demand, which could be driving up the demand also for financial assets during the second half of the year. So that sort of explains the disconnect between the real economy and the financial markets right now. Thank you for your question. ครับขอบคุณมากครับคือผมบอกเลยนะครับว่าจริงๆคุณเบสเนี่ยนะครับถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีความเชี่ยวชาญมากๆโดยเฉพาะตลาดต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจต่างประเทศนะครับหรือว่าหุ้นเทคโนโลยีนะครับอย่างเมื่อกี้ครับทุกท่านผมสรุปสั้นๆแล้วกันนะครับก่อนที่จะไปทางฝั่งของพี่หมายนะครับคือสรุปสั้นๆอย่างนี้ครับ
ภาคเศรษฐกิจ real sector นะครับก็มีการปรับตัวลดลงมาเพราะว่ามันกลัวเรื่องของโควิด -19 มันจะเข้ามากระแทกนะครับก็เลยทำให้เรื่องของการทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเซกเตอร์ไหนก็ตามเนี่ยก็ได้รับผลกระทบไปเต็มๆเลยที่เราทราบกันดีนะครับแต่ทีนี้คำถามคือว่าแล้วทำไมทางฝั่งของตลาดหุ้นก็ดีนะครับทางฝั่งของตลาดการเงินทำไมวิ่งไปเรื่อยๆเลยนะครับหลายตลาดทำ all time high ใช่ด้วยซ้ำหุ้นหลายๆกลุ่มหลายๆตัวก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นไปนั่นคือคำถามตอนต้นนะครับสรุปง่ายๆเองครับเป็นเพราะว่าทางฝั่งของธนาคารกลางแต่ละประเทศเนี่ยเขาอัดเม็ดเงินกันอย่างเต็มที่และคำว่า swift ก็คือเร็วมากครับอัดแบบเร็วแรงและไซส์แบบใหญ่มากนะครับนั่นก็เลยเข้าไปพยุงในเรื่องของตัว liquidity สภาพคล่องเนี่ยมันก็เพิ่มสูงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับตรงนี้มันก็เลยมีผลนะครับทำให้ตลาดจะมีโอกาสที่จะไปต่อได้นั่นเองนะครับในขณะเดียวกันครับเมื่อกี้ทางด้านของคุณเบคก็บอกแล้วนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าเป็นในมุมของบรรดานักวิเคราะห์หลายๆเจ้าเขามองกันอย่างนี้ครับปีนี้ตัวเลขไม่ว่าจะเป็นมุมของเศรษฐกิจก็ปรับตัวหักหัวลงอยู่แล้วแหละนะครับแต่ว่าเอาล่ะปี 2021 เนี่ยมานะครับมีโอกาสที่จะฟื้นกลับขึ้นมาได้ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าฐานต่ำอันนี้ผมว่ามันส่วนหนึ่งเป็นเพราะปีนี้มันฐานต่ำอยู่ละปีหน้าก็มีโอกาสที่จะฟื้นตัวกำไรหลักกำไรภาพคล้ายๆกันนะปีนี้มีโอกาสที่จะลดลงไปนะครับอันนี้คงไม่ต้องอธิบายว่าเพราะอะไรนะเพราะว่าโควิด -19 เข้ามากระแทกนะครับแต่ปีหน้าครับปี 2021 กำไรเนี่ยที่บรรดาพี่ๆนักวิเคราะห์ทั่วทุกมุมโลกเขาวิเคราะห์กันนะครับรวมถึง merchant partners ครับก็ฟันธงเลยนะครับปีหน้ามีโอกาสที่จะฟื้นได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับก็เลยทำให้มุมมองของการลงทุนในมุมมองของนักลงทุนเองนะครับก็เข้ามารุมตุ้มเหมือนกันก็เลยทำให้ตลาดนั้นมีการปรับตัวเพิ่มสูงมากขึ้นนะครับแต่ว่าหลักใหญ่ใจความเป็นเรื่องของสภาพคล่องนะครับที่อัดเข้ามาในระบบเยอะเลยนะครับ